Helo, croeso nôl I Minecraft Cymraeg. Ac dwi am wneud wan ydi drws I fynd I stafell gwely. Ac dathrywch chi comentio yn yr fideo dwytha lle dwi'n dod o yn Cymru. Dwi yn dod o'r gogledd. Dych chi eisiau gwybod. So, illa dwi am gorffan ffarm heddiw ac illa dwi am wneud ffarm anifeiliaid. So dwi am cadw yr gloedd garreg yn fyma a bob dim. Dwi angen y moronen. Rhoi hyn I mewn yn fyma. Rhoi hwn I mewn. Okay. Iawn. Ac be arall dwi angen? Dwi angen hadau. Ac lle mae o? Wow. Os dwi'n hynna, dwi eisiau gwybod digwydd. Ti'n gwrdd cyrdd ar rownd fel yma, ac hwn fel yma. Dwi am edrych ar hwn. Hwn am mwy na ti'n gallu. Wel, dwi'n gallu cyrraedd hwn am bell. Wow. Okay, so dwi am roed hwn ar 50. Na. 85. Roed yr cerddoriaeth I lawr. Ac nôl i'r gym. So, dwi angen gael pren fi allan eto. Gael 2 ffon. 2 planc o bren. Ac creu hof. Ella hof neu hof. Dwi'm yn gwybod gywir. Dwi'n rhoi hwn nawr. Hada fi fyna. Ac dwi eisiau edrych efo esgyrn neu asgwrn. So, be da chi'n gwneud efo asgwrn ma ydy blawd esgyrn. So, dwi am wneud hwnna. Ac defnyddio hwnna I tyfu hein yn rili gyflym. Dwi'n gweld defnyddio fo 3 gwaith ar un peth. Ac dwi wedi gael hein o'n. So dwi wedi gael gwenith. Roed yr hada nôl. Gallu mynd I fyma. Ac dwi am defnyddio gwenith fi gyd I wneud bara. So dwi am wneud llawer o bara. Dyna bara. Roed yn ôl yn cysg. So, illa neu rhywbeth arall heddiw. Illa nai mynd rownd y byd I gweld beth sy'n yma. So, dwi am mynd rownd y byd. Gwaith dwi'n gallu ffeindio stwff o dda. Ogof o fyna. Ac dwi am mynd rownd fyma. Gael boda. A cofiwch I comentio be ddylswn I wneud yn hein. Mynd efo chwarae gema neu wneud yr gêm yma. Ac os na I gwrando I be da chi'n dweud. Ac pa un sydd wedi cael ei dweud mwyaf na I dewis un o heina a na I wneud y pethau yna. Waw, mae hwn dal I fyny. Cerddoriaeth. I ffwrdd. Iawn. Hwna I ffwrdd o'n. Na, dwi eisiau mynd I rwla. Lladd mochyn.
o gael llawer o hein. Gwenith. Roed yr hada nôl. A maen nhw'n tyfu nôl wan i fod i. Debyg syth, dechrau disgwyl. Neu hynna. Fi gwydd ddim yn gwybod be arall i wneud. Ella na i mynd mewn ogof efo chi i dangos be sy'n ni'n gallu ffeindio. Dwi'n mynd lawr fyma. Gyntaf nôl torch. Neu torch. Ella dwi'n mynd eith yn iawn. So. Dwi efo glo. Ac ffona. Dwi'n mynd eith bach mwy o ffona. Iawn. Yn rhoi hynna gyd i mewn. Dod â pren efo fi. Dod hynna faint o bren, ac dwi'n mynd mewn ogof. Roed hwn fyma. Dwi'n meddwl na ogof yn fyma, oedd? Iawn. Torch. Gos dwi'n gallu ffidio mwy o diamantiau. Dwi'n meddwl dwi am ddo. Just rhag ofyn. Waw, mae hwn yn un fawr. Ffordd yma. Heb di ffeindio unrhyw diamantiau. Ac ddylswn ni gael haearn i wneud het ag bob dim fel yna. So dwi'n mynd fyny fyma. Gallu ffeindio unrhyw haearn. Dwi'n trio gael o. Haearn yn fyna. Bydd cymryd mwy gyflym, mwy hir i torri eitem yma os da chi'n mynd dŵr. Iawn, gwarad o dŵr na. Gael mwy o glo. Gael hwn. Rhoi torch mewn. Na, dim byd yma. So, lawr fyma. Dwi'n mynd i roi arall. O na. Dwi'n torri hwnna fo'r eitem yn wrong, neu anghywir. Haearn, llawer. Sori os mae'n llais fi'n swnio'n gweith anghywir, chos mae yna rhywbeth yn bod efo, dwi'n meddwl. Lladd y person yma. Iawn. Cael mwy o glo. Dwi'n mynd yn ôl i fyny fyma. Haearn. Mae mwy o glo fyma, dim ots. Dwi'n meddwl di efo digon, ynddo. Haearn. Eto. Glo eto. Dwi angen trio ffeindio lle sy'n mynd lawr. Llawer. Dwi angen mynd lawr. Dwi angen mynd at y lefel 15. Yn fyna mae diamantiau. Haearn.
Ag lle ydych chi efo server, dwi efo, Mineplex, os ydych chi'n gwybod, dwi'n ffeindio un. So, mae hyn yn llefydd sy'n gallu mynd I mewn I byd chi, ag ydych chi'n gallu ffeindio hyn, cysgoedd, di o tag enw, a di o cyffrwy, ydych chi'n gallu rhoi hyn ar moch a bob dim, ag fel arfer beth sy'ch chi'n neud efo hyn ydy neud trap. Mae hwn yn neud pre-cops, neu pre-copennau, neu be bynnag dim mwy na un. So, mae hyn, carreg mwstlog, yn cweit anodd I gael. Dych chi'n gallu ffeindio nhw'n fyma. Ag enw hyn di mob spawners, maen nhw'n cweit anodd I gael. Dych chi'n gweld, dych chi'n gallu gael nhw fyma. Yn Y45, os ni'n dweud. Hyn yn mwy bell. Ond, dwi ddim am defnyddio hwn I neud trap, sori. Wel, illa nai. Y gweld fyd agos di o. Y cweit bell I ffwrdd. So, dwi am torri hwn. Nes I gael lot o hein. So, mae'n dda. Dwi am torri hwn. Okay. Cael mae'n mynd. Trio ffeindio lle dwi'n gallu ffeindio diamantiau. Okay. Lawr fyma. Dwi'n meddwl bod dwi wedi gweld hwn eto. Pam sy'n torch yma, dim yma yn si roi hwn lawr. Fyny fyna. Os dwi... O, ddwna'n cweit agos. Fel sy'n ni'n gwneud trap allan o hwnna. A... Mae'r glaw... O, na. Mae'r glaw am stopio on. Ond nes I sgwennu yna. Dwi'n meddwl mynd twyllo ond illa dych chi. Ond dim ots. Lladd. Bat ma. Cael mae'n mynd. Lava. Okay. Mynd rownd yr lava yma. Gael mwy o hyn. Ravine. Okay, mae hyn yn dda. Hyn efo llawer o stwff yn nhw. Mwy o hyn. Okay. Mynd nôl I fyny efo crynion. Okay. Rhaid mwy o torches lawr. Dwi am neidio lawr. Dwi eisiau am roi hwn ar heddychlon. Ia. Okay. Nes I dod ar plancia yma I wneud mwy o torches. So gael y glo. Di efo 64 ag 4 arall. So da chi'n 17 glo I 64 torch. Ag 17 ffon, o gwrs. So, dwi'n mynd lawr yma, gobeithio bod dwi'n gallu ffeindio diamantiau. Bron yna. Whoops.
A C. Haearn. Dod I fyny fyma. Mae'n yna mwy yma. Mae'n lagio. Mwy o glo. Illa na cymryd hwn. Rwy'n gofyn dwi angen mwy o torches. Dim yma bod fi'n mynd I angen ddo. Mwy o haearn hyd yn oed. 24 haearn. Dod I fyny fyma. Mae'n cymryd hir dod fyny hyn. Dwi am mynd o yma wan, achos dwi'n mynd bod y ffordd, sori. Dwi am mynd ar creadigol, jyst I mynd o yma. Sori, eisiau neud hynna. Dos neb di neud hynna, dwi'n mynd yn ôl i'r tŷ. Rhaid yn ôl ag roed hein. Dwi'n brot o glo, so dim yn mynd I gallu cwcio fo. Dwi'n rhoi bob dim yma. Ag wedyn. Wan. Neud hyn. So. Dwi am neud dwy ffroneg haearn. Ag dwi am neud leggings haearn. Ag dwi'n meddwl bod dwi just efo digon I neud helmed ag ysgidiau. So dwi angen tynnu hyn off. Rhoi hyn o lawr. So dwi heb digon o lle I neud hyn, so dwi'n gael cysg arall. Roed y cysg yma I lawr yn fyma. Roed hyn yn fyma. Diolch am gwylio yn y gwelwch eto yn pennod 12 dwi'n meddwl. A cofiwch comentio I gweld os eich fi cael yma'n chwarae gema neu neud y lle yma. Diolch am gwylio yn y gwelwch eto pennod 12. Ta.